Hello, my people o. Una welcome to my channel. This is Mori Gist TV o. Na me dey bring una ogbongelicious gist o. Una welcome. For my returning subscriber, I say thank you for coming. God bless you. Abeg, if you never hit the subscribe button, make you help me hit the subscribe button. Yeah, this na Don Jazzy, my people o. One girl wey dem dey call Vivian just wake up from sleep o. Yeah. He wake up, he say this car wey be so una dey see so, say him talk say him car no good o. Don Jazzy come give am 5 million naira. 5 million naira for this hard hard economic wahala wey we dey face for this country. He say Don Jazzy give am 5 million naira. Say he come use am buy this him car, that is change come remain sef. Say make we help am thank Don Jazzy o. No be small thing. Her name na Vivian. He tweet for her account today. So people come dey surprise say, ah ah, Don Jazzy dash babe 5 billion naira for this korogide hardship wey e dey for Nigeria. So no do no do o, before you know, Don Jazzy don come out come debunk the rumor say he no buy any car for this girl o, say the girl dey block him destiny helper o. Say this girl dey block him destiny helper o, say who see am now go say he get money. Say abeg o, say if na joke, make the girl stop am o. Ha, na wow, my people, how una see this matter? So we come look o, I no know who to believe again. Whether na Don Jazzy o, abi na the girl, we no know who to believe. So as Don Jazzy come out, come talk say, ah, the girl dey block him destiny helper, make the girl no carry the matter again o, say no be him, say he no dey after, he no get that kind money wey be say wan give person for this kind harsh period of time. Na the girl come come out again, come say Don Jazzy say he know say he say make he keep am secret, say he can't help it, say he just have to let the overexcitement no let am keep am secret. He just have to let the general public know. My people, how una see this matter? Una believe say Don Jazzy buy this car for this girl? Because the way everybody come dey laugh for the whole thing, no be small thing o. So my people o, what are your thoughts? Wetin you think? You feel say Don Jazzy actually buy car for this girl? Make I just talk my mind. Well, wetin I just feel be say, I feel say this girl just dey want to do publicity stunt. Maybe he want to dey popular. He don look, look, look how he want to dey popular. E better, e good as he do am like that. At least we don notice you. Yeah, we don notice you say at least we don notice say your name na Vivian. You be one fine girl like that. E better pass the one be say you go go like say Don Jazzy give you belle or Davido give you belle, because all those one na im bad pass. So we don notice you o, we don notice you. So my people, na the thing wey I feel be that. I just feel say this girl just want make people notice her, and we don notice am. And I just believe say no be Don Jazzy no really give her 5 million naira for wetin na. He dey give, Don Jazzy dey give her 5 million naira, say na wetin, say wetin happen. So my people, na here I say make I stop o. I just say make I bring this one for una. I no too dey strong, I no too feel fine. So for some time now, to even post video sef, I dey struggle to post video, because if una notice the way be say I dey talk, I get cold and catarrh and the rest. So the thing dey affect me seriously. So I just make I bring this one. Make una have a nice day. Have a nice day. God bless you. Bye. Thank you for watching.